Ja tere õhtust kõikidele saali jalgpallisõpradele. Dobri večer, всем любителей футзала. У нас пятый тур Grand League'i. Meil on 5. voor ja selle 4. kohtumine Palivere Tallinnas mängus Loole 4-5. Ja Dokker punkte juurde ei saanud, küll Lootse kompanii sai just punkte juurde. Star Mediat võideti 3-2 ja FC Centurion 9 punkti. Centurion siis mängib järgmises mängus. Nii, aga meil on siin vahepeal skoor avatud, juba mängitud 2,5 minutit ja seis on number 51 Jevgeni Natov, number 43 Kirill Vinogradov, number 45 German Ussov, number 70 Maksim Babjak ja number 74 Anton Fenning ja kus see pall nüüd on? Värava taga. Selgroog murtud, väga hästi tuli vahele nüüd Rene Ruibapuu ja kas läheb ka löögile? Ja Jevgeni Zinovjev peab seal sekkuma, väga hästi oli mängitud ja Zinovjev спрашивает, как так? Tere. Kõik. Ja nüüd on võimalus vasakuga. Ei, mängis üle praegu. Oli võimalus seal kohe löögile minna, aga nüüd kaotatakse taas pall ja nüüd on 2-1 olukord. Anna söötu, ei läheb ise löögile. Ja Tarn on mees omal kohal ja nii nada saadis neid vastustas ise. 15 sekund первого тайма и 2 последних минут игры. Чистое время ja nüüd jalaga on võimalus. Ja katse 2. Ei, Zinovjev on молодец. Shepardile jah, Shepard 3-3 esimeses voorus Meriväljaga, ootamatu viik ja nüüd on hea, palju vahelt võtmine ja löök ja Zinovjev, aga pall jääb Paliverele, teab ja tunnetab, löögioht ja pall on Verravas, ilusti läks pall Volkovini ja võistkonna kapten teeb 2-0, kui mängitud on, jah, need läbi söödud on sellised. Jah, siin see alguses tundus, et sai, aga lõpuks kas Posko vaatame kohe protokollist, protokoll teab paremini. Ei siiski, Volkovi värav, kuigi jah, et tundus mingi nurga alt, et ja pall on veel taas väravas ja nüüd on kindlalt Anton Volkov. Aga ei, siin on mängida on ju veel nii palju, et ei ole hullu midagi, kõigil on veel võimalused ja lähe see pall läbi. Oli seal Keiro Nurmele see pall minemas. Tarn, kas jõutakse? Ei jõua selle pallini Jevgeni Natov, aga jah, et on 3-0. Malka izvineeritud. Tehničke. Ja lööki ja nüüd on Zinovjev pall ei saanud korralikult seal. Kristen Toom enda värava lisa, nii et siin kui... Nii, nüüd on... Ja ilusti mängib mööda. Ühest mängib teisest mööda, läheb löögile ja pall ei lähe väravasse. Hästi oli praegu Andrei Nazarovilt mängitud. Hakkas omalt väljaku poolelt tulema. Ühe mängis üle, teise mängis üle ja nagu vanasti räägiti Kreeka aga... Ja nüüd pall mine väravasse! Mine ja kas läks? Ei, sai vastu. Just vabandab seal. Eks seal mängu olukorras tahad ikka seda palli väravasse lüüa, aga meil sel hooajal vaid üks mäng on jah olnud, kus üks meeskond on pidanud väljakult lahkuma ilma väravat löömata ja löökab pall väravas. Üks on tagasi, surve kandis vilja, nii et Keiro Nurme teeb ja survestavad Palivere mängijad tiitlikaitsjat eelmisel hooajal. Ja saavad palli kätte, kas tuleb teine? Tuleb, ei tule! Kuidas sellist asja sisse ei löö? Kristjan Koppel, mis toimub? Nagu öeldakse meil seal Tartu kommentaariumis tavaliselt täiesti tühinu, see läheb küll. Mis tulema, nii. Nüüd on ülekaal ja veel ja lükka pall värravast, on pall värravast, on seis 2-3, on 2 värravat tagasi loonud ja Kristen Toom lööb selle esimese nendest 3, mida ta ei kuku, vaid nüüd on vaja sööt värava alla ja millise nurga alt lüüakse peaaegu audist ja see on nüüd 4-2, nii et ikka võtab oma esimese poole võidab Tallinn Shepard 3-0 ja kogu kohtumise 4-2 ning saab tabelisse 4. võidu ja ollakse sellega tabeli